Tuloy na rin man masiman tapo na sikat ang Ilocano Gubayan, kinagaget-gen, kinalaing tayo Intayo nagigay sa timek, dagiti at tutungo sa riket Kisari buong nga probinsya Narimat na sirmata, inaibang pangrunag Kapot, sikat rimat magtelag sa tunggal Pero na imbaga bigat tayamin nga sa nga pada, haldaw ti lunes na lunes, 22 ti mabilang iti bulan iti Setyembre tawen 2025. In kami ni Sangbay kada kay ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Diti laeng the first and famous radio station in the North, TRP and DCRL Radyo Ronda Batak. Danggain da kami nga nati oras ti alas 9, tapos sakit datayo manin iti agdadanggay, intay manin pagdadanggayan, dagiti naduma-dumang damdamag informasyon, especially iti sitwasyon tatay iti pagilian tayo, agraman iti probinsya ti Ilocos Norte, gapo pa lang kada iti Baguio Nando. Dahito itatati talantanin tayo, kang runaan na, dahito sitwasyon ti panawen, iti pagilian tayo Pilipinas, kang runana dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tamoy ket nakabayag tayo ti signal number 3. Gagayem ken kabsat. Alakit no kikitain tayo. Okay, so all right met pelang ti panawen dito yung luglugar tayo. Ngem ni di rabi tatay parbangon nanapig sa ti todo. Gagayem ken kabsat jaklaam mo kadagiti luglugaryo. Ngem dito yung syudad ti Batak ket nakapasar tayo ti napigsa nga todo di rabi. Medyo napaot meta mga more or less 1 hour ti kapaut na gagayem ken kabsat no ka deti panagbayakabak ti tudo alaket ti pagpian na awan ti angin gagayem ken kabsat awan ti angi gagangay lang deti angin tatang imamuyo agan el digitay pada tayo nga mannalon aga sipud ta dagitay kapagayan da adaday ti flowering stage ket madadael da digitay dawa da gagayem ken kabsat masalubungan kun adano ka apo nga kakailian mga karonda ala di pay Sabado kun tayo kadagiti na dumaduma nga local government unit agsagsagana dan gagayem ken kabsat agpapan kaday tagon daway kastameten kadagiti maseknan nga ahensya ti gobyerno gagayem ken kabsat no kastoy nga dati kalamidad ken amutay meten kanselado iti klase all levels awan pa iti serrek iti trabaho gagayem ken kabsat ngem digitay private institution kaslak makadigitay baga akadigitay bangko dagiti daduma ket adlata ti panaglukat iti bangko gagayem ken kakabsat ano awan nga ket syempre ma-paralyze met ti business da ken amuda met no kastoy nga panpanawen ko na tayo adlata digitay kakailyan tayo mapan agirwar met ti kwarta gagayem ken kabsat kada mapan agbangko Gubayan, kinagaget-gen anyway ati orot yan akin gayam yo may sa kadigiti timon ti dayti programa ni Ronald Domingo itinagan ni Carlo Basita makalipis hala Carlo Basita yan nenek mo at agina na namo ka na bambanog ka nanipod kay pa di Miyerkules agpetdan idi kalman nga engineer maik to ag programa into no bigaten ko nanangem anang arod ket na iranamit nga awan iti trabaho manin gapo pa lang ti sa aden ti panawen ken kasametan itinagan ti gobyerno probinsyal babaen pa lang iti panidaolo ni Governor Cecilia Araneta Marcos kasametan ken ni Vice Governor Matthew Marcos Manoto iti biyang ti Provincial Information Office babaen ti panidaolo ni Attorney Ermel Labayog kasametan ken ni Mr. EJ Deos iti biyang ti technical control ni Engineer Mark Tuliao kasametan itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan da kami aron iti sangsang kamay sang may kumablaw kada kayo tinaimbag nga agsapa naimbag nga oras digiti aday ti ballasi taaw no dami digitay concern syo mabalin yung idanon digita babaenting kay pa nag-text iti 0962-319-4703 kan 0935-804-3395 nang runa kada ito'y panawen iti Bagyo kalamidad ko na tayo alaket mabalin nyo nga idanon digitay concern syo gagayem ken kabsat no digitay lugar malaylayos wenno mapapektaran dito'y sasaaden ti panawenen gagayem ken kabsat especially kadigitay aday ti umamyanan ken dumaya apaset ti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasi nakon kang runaan nga intay danon tatang mapagsaritaan kadito'y sitwasyon obserbasyon tayo dito'y probinsya tayo Ilocos Norte gapo pa lang ken ni Bagyo Nando ken kasameten ala ulitek laeng mabalin nyo nga mangi danon kadagiti konsensyo gagayem ken kabsat tada tayo ti mamagbalin nga rang tayo mangi danon kadagiti maseknan ken syempre intay tula tamet ipadanon digitay naglabas nga napnapanan ni Apo Governor ken kasameten ken ni Vice Governor gagayem ken kabsat iti kalabes nga al daw
Beno, agsublindo ti programa tayo, kalpasan ka nagiti sumagmana pamalagip, manipod palaing ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 8:17. Dahito yung oras, ketidandanon ka na kayo, ti M. Luwelier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwelier na. M. Luwelier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga nagpatunay ng bisa ng iCure 18-in-1 Coffee at iCure 32-in-1 Coffee. Siak ni Sangguniang Bayan member Cornelio B. Carta Jr. Tiili ti Burgos, Ilocos Sur. May sanak met na user ti iCure products. Manipo di diagos usar na ko ni ti iCure Coffee ket simaya ti tirikriknak. Isla sa anak nga mabanmandnog. Orayan nyaman nga nadagsen nga obra. Ken kas may isang inhinyero, makatultulong pa'y kanya kureno kasano ti puyat, ken kinaado ti pakakumikuman jay project size. So nga awisen kayo met nga mangusar iti daytoy, iCure products tapno sumaya ti salunatyo akas kanya. iCure 18-in-1 Coffee at iCure 32-in-1 Coffee. Bili na! Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! Ada double whitening ti papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya pudaw, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa dumit mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Amo nakapagtimplakan ti kape nga iCure. Yan pa dasim-met daytoy iCure Supreme 8-in-1. At daan daytoy ti green tea, chia seeds, mangustin, moringa, turmeric, stevia, ken insulin akang runaan aramen na. Wen adda insulin na. Bagay daytoy a kape kadagiti na nga to ti sugar level na. Isu nga timpla imon kabsat. iCure Supreme 8-in-1 Coffee. iCure Supreme 8-in-1 Coffee. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Abel! Abel!
Siyak ni Antonio, 68 years old. Saan ko nga impanunot nga kastaunay ti epekto ti diabetes kadagiti mata. Kan kanayo na lumnablabo ti panagkita ti mata. Ken kaslakan kanayo na matmatak ti init kapata narigat nga maibtur ti silaw. Aday gayam ko nga nangising-nasing ti Iberica ni A. Gaputan natural ti ingredients na sinubliak daytoy. Ken pati yem. Daytoy ti kasayatan nga desisyon nga inaramid ko. Ita, awanan ti panaglumnabo ken panakapuy ti mata. Makabasa ken makabuyaak ti TV nga awanan ti riga. No may saka nga diabetic ken agrejegat ti matam, I highly recommended ko ti iBerry. Sabsapulemitan ti iBerry kadagiti agpalpalusot ti agas. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPND Sarel Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada tayo the District Engineer James Ferrer, staff and employees, Department of Public Works and Highways, 2nd District, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPND Sarel Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Ryan Jan Pascua, ABC Federation President, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPND Sarel Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni City Mayor Honorable Marky Chua iti siyudad ti Batak. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPND Sarel Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Rizal Castillo and Family, City Councilor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPND Sarel Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Albert D. Chua and Family, Vice Mayor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo Sirmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition alas 8:23. Medyo napigsa na tiya todo na. Gagayem ken kakabsat ken medyo adati angin na. Anyway, tiya dahil tayo gundaway. Idero den iya padanon ti ikaw dyan nasasaden ti panawen. Manipo di tiya pagasa DST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Dahil weather forecast, kitidandang kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Ti iCrew products get available dito RPND Sarel Radyo Ronda Batak. Wind signal number 5 itinaas na sa hilagang silangan ng Babuyan Islands. Itinaas ng Philippine Atmospheric Geographics and Astronomical Services Administration o PAG-ASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number 5 sa ilagang silangan bahagi ng Babuyan Island sa bunsod ng patuloy na paglakas at paglapit ng Super Typhoon Nando. Sa pinakuling ulat, huling na namataan ang bagyo sa layong 300 kilometro silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay ang malakas na hangin na 205 km per hour at pagbugso ng aabot sa 250 km per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 200 km per hour. Narito ang mga lugar na may nakataas na tropical cyclone wind signal. Signal number 5, hilagang silangan ng Babuyan Islands. Signal number 4, timog silangan ng Batanes, natitirang bahagi ng Babuyan Islands at Santa Ana, Cagayan. Signal number 3, natitirang bahagi ng Batanes, Hilaga at gitnang Cagayan, Gonzaga, Lalo, Gataran, Baggao, Alcala, Santo Niño, Lasam, Lakapan, Camalanyugan, Bugay, Santa Teresita, Apari, Ballesteros, Abulog, Pamplona, Sanchez Mira, Claveria, Santa Praxedes, Rizal, Amulong, Piat, ibang bahagi ng Apayao at Ilocos Norte. Natitirang bahagi ng Cagayan, Isabela, Abra, Kalinga, Mountain Province, Silagan na gitnang Ifugao, Hilagang Ilocosur at mga karatig na lugar. Signal number 1, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, natitirang bahagi ng Ilocosur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales at Hilagang Quezon kabilang ang Polillo Islands. Ayon sa forecast ng PAG-ASA, posibleng dumaan ng malapit o mag-landfall ang mata ng bagyo sa Babuyan Islands mamayang tanghali. Hanggang hapon, inaasahan lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility umaga ng Setyembre 23. Patuloy na pinapayuhan ang mga residente na maging alerto sumunod sa lahat ng babala at kautusan ng lokal na pamahalaan at manatiling nakantabay sa susunod na mga ulat ng PAG-ASA.
Detaro ti kao dyan nasasaadan ti Panawen, manipo di ti Pagasa di West Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Well, kagayan yan kapsat, ito'y Bagyo Nando, ket posible nga aglandfall into no aldaw when into no malpas pangaldaw gagayem ken kabsat so agan annad tayo ken into no nasapan no bigat iso iti mabalin nga irwar na iti area of responsibility tayo aldaw ti Martes gagayem ken kabsat so iti daytoy nga agmalem agpat nagguna tayo so posible nga makapasar tayo iti matutudo nga panawen gagayem ken kabsat kasla tatakit imbigla na dati pigsa nga tudo sa daangin ng insardeng naman dito'y batog tayo dito'y barangay Baay iti syudad ti Batak so medyo naghinad dito'y kunatayuman nga garaw dito'y bagyo gagayem ken kabsat laglagipen tayo into naldaw ken into no malpas pangaldaw keta posible nga iso ti panaglandfall dito'y bagyo Nando gagayem ken kabsat actually dito'y tinabasa tayo tatay nga haan amin nga paset ti probinsya ti Ilocos Norte signal number 3 at dati tinabasa tayo tatay especially ti banda na iti umamyanan kagayem ken kabsat mida gore kata kitain tayo man di kitay pagsignalan ti number 3 iti umamyanan ken dumaya paset ti probinsya tayo di iti talagang kangrunaan ng makapasar iti napigsa nga panagtudtudo okay detoy pakaammo gagayem ken kabsat iti biyang ti Pag-asa paylaeng as of awan pay may isang oras gagayem ken kabsat ito'y Batak remains under signal number 3 along with Karasi, Pidig, Bintar, Bacara, Pasukin dagito digitay signal number 3 dito'y probinsya ti Ilocos Norte nagtalin iti syudad ti Batak, Karasi, Pidig, Bintar, Bacara, Pasukin, Burgos, Bangi, Dumalneg, Adams, Nueva Era, Solsona, Dingras, Sarat, Lawag City, San Nicolas, Corimao, Paway City of Batak, Marcos, and Banna. Pagudpud is now under signal number 4 while Pinili and Badok remains under signal number 2. So ijay Pagudpud signal number 4 dan gagayem ken kabsat iti Pinili ken Badok signal number 2 dapay lang. Gagayem ken kabsat as of 8 AM today. Gagayem ken kabsat dati ti kaudyan nga pakamo manipod iti Pag-asa gagayem ken kabsat. Dito'y meta syudad ti Batak nadiri kitay agparesponde gagayem ken kabsat mabalin yung tawagan dagiti sumaganat kunakon dahil iti sitwasyon ti panawen iti kangrunan nga tutukan tayo gagayem ken kabsat tamli kasakit mainformaran dagiti appo nga kaprobinsya tayo dagiti hotlines iti syudad ti Batak no dagiti agpa-rescue agpatulong dito'y 24/7 saranay base mabalin nyo kontaken ti 0921-363-0391 99. Okay, ulit ako digiti hotlines dito'y Batak. Dito'y 24/7 Saranay base 0921-363-0399 and 0927-964-0722. Kasama tan deti itibiyang ti BFP Batak. Ti BFP Batak gagayem ken kabsat. Deto'y landline 077-600-29175 ken 0917-187-4811 ken 0906-583-6071. Deto'y PNP Batak. Kasama tan ti City Health Office. Okay. 0977-690-8558. City Health Office ti Batak 0977-690-8158. Iti PNP Batak 0916-240-6552 and 0998-598-5022. Ulitak ti PNP Batak 0916-240-6552. Ganyan kasama 0998-596-5022. Kenti Inek Batak 0917-300-4632. Kenti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ti landline 077-600-8000 077-600-8000. Opat nga
Upat nga upat nga zero. Ay talo nga zero. Ti Mariana Marcos Memorial Hospital and Medical Center 077-600-8000. Okay. Ti cellphone number da 0966-982-7952. 0966-982-7952. Dagitoy gagayem ka sa digitay hotline. Iti biyang ti syudad ti Batak gagayem ken kakabsat mida. Okay? Ken madamdama intay to ipadanon met digitay mabaling tayo nga kontaken iti biyang ti gobyerno probinsyal. Gagayem ken kakabsat tapdi kastaket mainformaran tay amin nga sa nga pada tayo iti kangitingitan ti bagyo kuna tayo nga man nga rod apo nga kakailyan mga karonda. Beno, aga sublinto ti programa tayo kalpasan laing kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo manipod pa laing ti technical studio tayo. Adadon to pa yung damdamag informasyon iti intay ipadanon ken kasamit ito itek laeng nadali kitay konsensyo mabalin nyo laeng idanon met dito estasyon tayo babayin kadagiti hotline tayo di 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Kablaang teman ni Mami Chita ung Tobera aga dengdengeg kano kadagito nga gondaway ken aga buy-buya alaket tayo na tayo medyo deto'y panagtudo-tudo na ibigla-bigla na ken isabay na deto'y napigsang angin na alaket amo tayo nga idi pay Sabado ko na tayo sagsagana tayo alaket agkarkararag tayo sapay ta saan nga pumalalo deto'y bagyo yung sumangbay iti pagilyan tayo agraman dito'y probinsya tayo ng Ilocos Norte nang runa ket adu di kitay aggagapas manarimaan adu di kitay mula tayo nga pagay nga di kitoy ket madamay iti panagdawada ket no dumegdeg laeng ti na pintas nga panawen kuna tayo ket syempre lugi manen adu manen di kitay pukaw tayon gagayem ken kakabsat dumanin di kitay maawanan iti kuna tayo man nga apit kuna tayo no kaspagarigan laing ala karkararag tayo kagayem kay kabsat saan na pumalalo iti kastoy nga paspasaran tayo tatang didigra wenno kalamidad. Agsubli tayo kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 8:34. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 18-in-1 Coffee at iCure 750 mg. Ako si Mary Grace Belino na taga-Pantay Fatima, Bigan City. Isa akong singer. Dahil sa trabaho ko, palagi akong nagpupuyat kaya nagkaroon ako ng sakit na anemia. Narinig ko sa radyo ang iCure 18-in-1 Coffee at 750 mg capsule kaya sinubukan kong gumamit. Simula noon, naging okay na at maganda na ang aking pakiramdam. Kaya kayo, subukan nyo na rin uminom ng iCure 18-in-1 Coffee at 750 mg capsule para laging malakas ang ating katawan. Yan ang bisa ng iCure 18-in-1 Coffee at iCure 750 mg. Bili na! Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap,
mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Problemado ba ang iyong katawan? Ito na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK, Doc Herbal Coffee. Mga pala si Marialyn Castelio, isang reporter sa isang TV network taga Santiago. Sobra po ako nagpapasalamat sa Doc Herbal Capsule Super Gold at Doc Herbal Coffee 21 in 1 kasi dati nagkaroon po ako ng bukol sa gilid ng aking suso. Nang dahil sa araw-araw kong pag-inom ng Doc Herbal Capsule Super Gold at Doc Herbal Coffee 21 in 1, nararamdaman ko na unti-unting lumiliit at lumalambot ang aking bukol. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, smart o kaldero. Ang galing for everyday. Kasta the Smart Iti Dishwashing Paste at the double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to ta! Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good pa lumit matcha. Hello right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good pa lumit matcha. Hello right for blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Dahil ito'y adamag, kitidandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Tidarak isagot ko a blood donation drive ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Iti sagsagot kada tayo ni Mrs. Maggie Tunak and family, San Nicolas, Bintar, Ilocos Norte, and Honolulu, Hawaii, USA. Thank you and God bless. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radio Ronda Batak kiti sagsagot kada kayo da Mr. and Mrs. Ruben Cabel iti Lahaina, Hawaii, USA. Diyos unay ti agnina. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radio Ronda Batak kiti sagsagot kada tayo ti Corimao Construction Supply Corporation. Diyos unay ti agnina. Tidarak isagot ko a blood donation drive ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket idandanon kada tayo ni Honorable Marbelin Padayaw and family, Barangay Chairwoman, Barangay Kalayab, Lawag City. Thank you and God bless. Tidarak isagot ko a blood donation drive ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket idandanon kada tayo ni Honorable Alan Humphrey B. Pedro and family, Barangay Kagawad, Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Thank you and God bless. Ti darak isagot ko bloodletting activity ti RPN Israel Radio Ronda Batak ket babaen timbagnakem the Honorable James Brian Alcid, City Mayor, Lawag City. Ken kasamiten ti Paway Construction Supply, owned and managed by former Vice Mayor Larry Abundo, Paway, Ilocos Norte. Ken ni Honorable Eleuterio Salamangkit Jr., Sangguniang Palunsod Member, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos unay ti agnina. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. At dati aro din ti may kadwa ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Siyempre ti palang to'y anak ken gayam yo may sa kadagiti timon ti dati programa ni Ronald Domingo. Ken itinaga ni Caruba Sita Makalipis. Itibiyang ti master control ni Engineer Mark Tuliao. Kami aro diti umay dumanon kadagiti nadayaw nga pagtayangan nyo gagayem ken kapsat. Kabayatan na ay tantuman i-play gagayem Engineer Gayam detoy naisangkat nga selebrasyon iti Escoda Day idi Sabado. Deti 127th Escoda Day dita Dingras, Ilocos Norte gagayem ken kakabsat iti pangegen ipabuya detoy paset deti Escoda Day celebration idi laeng Sabado gagayem ken kabsat amoyo no magtengan met Escoda Day ket awan met iti serrek iti pagadalan ken trabaho iti Dingras ngem era namet nga Sabado gagayem ken kabsat. Anyway, iti sabali pa nga damag hindi mapagsaritaan detoy pakaamo manipod iti Malacañang gagayem ken kabsat deti panang suspenso ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti kadagiti so kadagiti agtrabaho iti
gobyerno. Kasamiten kadagiti nagdudumang pagadalan all levels iti Metro Manila ken several provinces karamanen iti probinsyang Ilocos Norte iti daytoy nga aldaw gagayem ken kabsat. So suspendido iti serrek iti klase all levels both public and private schools gagayem ken kabsat. Adapay ket dedi nabasa tayo met nga post iti Badok. Babayan ka ni Mayor Virgilio Lacalhate, itatangal daw ken kasamiten intunubigat awan ti serrek dita Badok levels gagayem ken kakabsat. Imunan nga inantisiparanen iti biyang ti LGU Badok dati kawan ti serrek iti klase o levels itatangal daw ken intunubigat gagayem ken kabsat ngem detoy panang kanselar lang iti biyang ti gobyerno provincial babayin ti paynadoolo ni Governor Cecilia Araneta Marcos ket itattalang gagayem ken kamsat ngem dite amo no kasano into no bigat no gapuanan ta intumet palang bigat nasapa nga bigat iti irwar detoy super typhoon Nando apo nga kakailian mga karonda. Ulitin tayo laing jay pagud po di Ilocos Norte signal number 4 da iti agdama ken kasamatan kadigitay dinakamat ko tatay nga luglugar including City of Batac signal number 3 tayo ken kasamatan ti Badok and Pinili signal number 2 da gagayem ken kakabsat. Alawen ket tuloy-tuloy na tatintaya panagkakadwa panagdrangay gapuanan ta panawin iti didigra kuna tayo digitay kakailian tayo alaket no kasapulan nyo iti pareskyo agpatulong ko na tayo alaket naiwaragawag tayo digitay hotline iti biyak ti City of Batac gagayem ken kabsat iti biyang met digitay emergency hotlines iti biyang ti probinsya gagayem ken kabsat mabalin nyo met nga kontaken detoy provincial incidents response management gagayem ken kapsat iti biyang ti Kapitolyo detoy no agpa kasapulan nyo ti saranay tulong kuna tayo detoy dial 911 wenno 0918-957-6979 iti biyang ti Provincial Resiliency Office 0963-859-9555 iti biyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office 0917-651-8047 ken 0998-598-5019 iti Coast Guard Station Hotline 0910-097420 iti Coast Guard Substation Pasukin 0948-779-3956 ken ti Coast Guard Substation Pagudpod ti 0968-441-963 ulit ti Coast Guard Substation J Pagudpod 0968-444-1963 ken kasamet detoy for MBDE hotlines kana natin ano ko detoy gagayem ken kabsat 0916-955-8290 ken 0976-2900-111 okay talungawan ken 0906-488-6912 0946-488-86 na 0906 gam 0906 0906-488-912 sa tari kita mabalin nyo nga kontakin gagayem ken kapsat no agkasapulan kayo ti saranay wenno tulong gagayem ken kapsat alaket amutay meten gagayem ken kakabsat nga idi pay Sabado ko na tayo talaga nga adan digitay na bukel nga taritnong dagiti nagdudumang local government units gagayem ken kabsat babaen kada ti panag sagana para kada toy manariman tatta nga bagyo ditamet ili ti San Nicolas gagayem ken kabsat ditay ili ti San Nicolas mabalin nyo met nga kontaken detoy 911 okay. Iti San Nicolas Fire Station ti 0917-1856-811 ulitin tayo ti Fire Station ti San Nicolas 0917-856-6811
ken 0923 625-3252. Ken kasama ten iti okay. Iti San Nicolas Municipal Health Office 0906-478-4788 0960-478-4788 kasama ten ti okay iti biyang ti San Nicolas Electric Cooperative kuno na toy ay data substation dita San Nicolas gagayem ken kakabsat iti Inex San Nicolas ti 0917-185-6811 ken 0923-625-3252 ken ti landline da 600-4632. Napay nga basa tayo digito gagayem ken kakabsat tapni kasakit aday ti insigida nga kontaken dagitay kakailian tayo alaket okay so all right met paylaeng datoy panawin iti bukod tayo lugar. Ken iti Mayor's Office ti 773-2304 ken 670-6890 ken 0926-210-8539 ti local ambulance da gagayem kay kabsat 0938-657-6237 ti Municipal Disaster Risk Reduction Management Office da San Nicolas 0917-574-7508 gagayem kay kabsat ti Municipal Social Welfare and Development Office da ti 0977-8555-661. Ulitin tayo dati Municipal Social Welfare and Development Office San Nicolas 0977-855-5661. Okay. Digiti hotline met dita iliti San Nicolas gagayem ken kabsat amuyo nausar tata digito yung numero ko na tayo aga sipod ta tiyempo ti kalamidad alaket daw-dawat tayo tasapay kumata haan nga pumalalo itilaksid nga ijay iliti pagudpod ket nakabayag dan ti signal number 4. Engineer ipabuya tama lang detoy paset detoy Escoda Day idi Sabado ijay Dingras Ilocos Norte gagayem ken kabsat adda pa isang 10 minutos kasangwanan ti oras ti alas 9 alaket intay danon detoy yo aming kakabsat anya naragsak ko sa duwa kayo siya Jose Falianes Escoda yung magiti gagayem ko ken nang nangrunan ti Dr. Kasawa awawagan da iti Pepa Josefa Llanes Escoda is truly one person that needs to be emulated kasi po nakaka-admire ang how much she loved the country and how much she's able to do for the country. So sana po lahat po tayo bilang Girl Scout leaders talagang ma-invite po natin yan sa ating puso na mahalin natin ang ating Diyos, mahalin natin ang ating bayan. Okay, alamin kakayang kapasad dati pasad dati celebration ti 127th Escoda Day idi Sabado. Gagayem ken kapsat nga kangrunan nga bisita ket ni Honorable Honorary Chairperson of the Girl Scout of the Philippines Ilocos Norte chapter ni Governor Cecilia Araneta Marcos gagayem ken kakabsat datoy ket naisayang kat iti 127th birth anniversary ni Doña Josefa Llanes Escoda kas founder ti Girl Scout of the Philippines. Nabaramit ti panang sarabo ni Mayor Gusi gagayem ken kabsat ken kasamitan kaligiti dadumapay nga local officials iti Dingras dagiti opisyales ti Girl Scout of the Philippines iti probinsya ti Ilocos Norte. Nakita tayo pa ni dating Mayor Attorney Corazon J. Ruiz Abad iti iliti Sarat Ilocos Norte gagayem ken kakabsat mi ida alaket naimbalegyan datoy naisangkat nga 127th Escoda Day celebration idi Sabado iti iliti Dingras Ilocos Norte ken
narway nga agtutubo digitay Girl Scout. Alam mo tayo meten kadating bulan ti Setyembre ket tiyempo iti Girl Scout kuna tayo man camping ngay mawan pa digitay kastoy met iti panawin gagayem ken kamsat ngem kada kitay nagdudumang pagadalan ket talagang sinelebraran dameten detoy Girl Scout of the Philippines kas itatanga bulan isot ti pan nakaselebrar iti Escoda Day agagayem ken kakabsata. Nang itulo din iti oras tayon alas 8:52 ti oras tayon. Okay, kung natin iti message. Oray dito'y ayan miser medyo napigsa ti todo hamet ket ding continuous ngem adati pasurot na nga angin. Ayan natin ito yung lugar. Yan ang lugar dito. Ibagay ano yan yung lugar. Tap na ikastaket i-acknowledge tayo no anang lugar. Dagitoy tatta bagbagay nga makapaspasarmet iti napigsang tudo ken panagangin. Ngem no ditoy bukod tayo nga lugar gagayem ken kakabsat ket okay sa all right met pailaing no paila datay talagang ibayakabak na iti tudo na pigsa buyugan na iti angin apo nga kakailyan ang mga karonda. Dapay na batbati 6 nga minutos kasangwanan ti oras ti alas 9. Adamay diti pakamo manibali ti biyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Babaen ti panidoolo ni Police Colonel Jomar Labiano ang itaypay kalabes ket kinatarip nung nameten nabagaan meten digiti nagdudu mga Chief of Police iti probinsya ti Ilocos Norte para kadetoy panagsagsagana kadetoy kaadda iti Bagyo Nando apong kakailyan ken kastameten digiti met heavy equipments iti biyang ti INPPO nakasagana damit dagitoy ang mapan tumulong agresyon at daligitay kailyan tayo nga maapektaran kadetoy paspasaren tayo tatang bagyo gagayem ken kabsat ditoy ket ding pinalagipan manen ti biyang ti INPPO dagiti lugar nga asideg iti baybay ken kasamiten adda kadagiti sakaanan bakras iti bantay iti panagan-an nadda gagayem ken kabsat ken kastameten nga kasapulan nga no rebengnan nga detoy ket ma-evacuate da ket aramiden dan ken haanda nga detay sukir-sukir ken kastameten detoy aliklikan iti papan iti baybay kadagitoy nga panawin amangan ket dino teko na tayo dumakes iti panawin pay apo nga kakailyan mga karonda. Isot nga po na nga titinulong tayo, agkikinaawatan tayo, awan iti agsukir-sukir, taamo tayo met, digitay official tayo, digitay tinaduma-duma nga ahensya ti gobyerno, digitay law enforcement agency, ket daytoy laeng seguridad tayo iti adang ipangpangro damat tatang kitkitaan kung natayo man apo nga kakailyan mga karonda. Iso nga awan ka di iti sukir-sukir na makita tayo nga medyo alanganin tayon, itiluglugar tayo, masapol nga detay ag-evacuate tayon, pumanaw tayon, ta narigat no sa tayo tulaingin agtignay, addaditan gagayem ken kakabsat, especially kadigitay kang kanayon nga malaylayos, digitay pakapaspasamakan ti landslide ije nga tapagudpod kumusta nga ta dati sitio Bangkero ba inyo ta update anda kayto gagayem ken website antemet nga nasangot tatay nga na tawaganin iti biyang ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ti pagudpod ken kastamet ten iti biyang ti PNP kitantay man ket diti kwati munisipyo ti pagudpod gagayem ken kabsat na dati pakaamudan no kasado ti sitwasyon ti panawin dameten ijay pagudpod ta signal number 4 da maibasar ka ti kaudyan nga in Parwar nga weather update municipality of Pagudpod iti biyang ti Pag-asa gagayem ken kabsa so kitain tay man dati katata ti Pagudpod no jay sitio Bangkero dita sitio Bangkero no kasanodan mangalapken manalon haantay agkod
Awamat pa dati kwada no kwadjayen na pektaranen dagagayam ken kabsat kitain ta detoy kwati pagudpod awan met pa iti latest deti met pala latest daket detoy panangi pakamudang ati pagudpod et adda iti signal number 4 dan gagayam ken kakabsat. Ulitin tayo lang di kita iluglugar. Dito yung probinsya ti Ilocos Norte, signal number 4 ije pagudpod. Ti signal number 3 Karasipid, Dig, Bintar, Bacara, Pasukin, Burgos, Bangi, Dumalnig, Adams, Nueva Era, Solsona, Dingras, Sarat, Lawag City, San Nicolas, Curimaw, Paway, City of Batak, Marcos, and Banna. And kasama ti signal number 2 ti Badok ken Pinili, Ilocos Norte, apo nga kakailan. Alabay nyo ta, mamit nga ti oras tayo ta, tumawag tayo kuma ijay munisipyo, inajay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, ti pagudpod, when iti biyang ti PNP ta, kumustaan tayo man, dato'y si Chubangkero, apo nga kakailan, no, passable pa laeng, dagiti luglugan nga agdalyasat, iti nasa ong lugar, dati number kami ni apo kapitanen ya po Lagundinon gagayam ken kapsat. Anyway, alaket tayo na tayo tutok lang dito estasyon tayo nangro na intono aldaw tapni kasakit mainformaran kayo kadigiti sitwasyon iti pagilian tayo ken nakastameten iti kauran iti probinsya ti Ilocos Norte. Idi kalman nga kaspan nakaselebrar iti martial law. Adda digitay sumagumano nga kaming ti PNP nga digitoy ket nadangdangran kabayatan daytoy naisangkat nga panagrally iti paset iti Manila ken dapat digitay daddu mga probinsya kaslay ta Bicol region ngem ditoy probinsya ti Ilocos Norte ditoy panakadanon iti martial law celebration ti martial law wamet digitay kilos protesta dito'y probinsya tayong Ilocos Norte nga naisayangkat especially kuma dita Lawag wamet di kitay namun monitor tayo idi kalman papagayam. Anyway awan nga roden ti debat-bati pa yung oras si programa tayo Sirma Tanilocano kon Radyo Balita kon Radyo Ronda Balita Morning Edition ket into no aldaw adadon to pa nga damdamag itiin tayo padanon kabayatan to ti programa tayo gagayam ken kabsat Joson iti agnina ken day konami agan anad tayo gagayam ken kabsat ta into no aldaw agpapaninto no ket iso ti panaglandfall. Detoy Bagyo Nando gagayem ken kabsat. Ni Engineer Mark Tuliao nakadkadwa ti dibiyang ti technical control. Kasamatan itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Itinagan ti gobyerno provincial babaen pa lang ti panidaolo ni Governor Cecilia Araneta Marcos ken ni Vice Governor Matthew Marcos Manuto. Itibiyang ti Provincial Information Office babaen met ti panidaolo ni Attorney Ermila Bayog ken kasamatan ken ni Mr. EJ Deyo. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Itinagan ni Karobasita Makalipis tin mo tibiyang. May sa kaditi timon ti dati programa ni Ronald Domingo. Ken agkon ko na agan anad tayo nga kan kanayon gagayem ken kabsat. Babay na po. God bless us all. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan Ilocano. Agyaman kami, tingkay panagdengeng. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 9.